Кулун тутарыйга Триумф уораҕайыгар нэһилиэнньэ олоҕор куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэт үлэһиттэрэ уонна бэйэтин холоно уопсайа 400-тэн тахса киһи хапсаҕай биир бастыҥ түһүлгэтигэр кыттыыны ылла. Халбас хара, хапсаҕай кыл түгэннэриттэн бүгүҥҥү биэригэ. Миигиттэн чэпчэки схватканы тэһимэ үчүгдүк разминкалан шунгалыам, атахха тибилиэм, иннеми киннеми психологически маны дьээбилээ. Ол кыттан бараннар чулутта чулуулар ынараа группа кыайбыттарыгар эмиэ киирсэллэр. Интэриэһинэй ону. Мин тустукун бэйэн тустукун мастер спорта Монголия по вольной борьбе. Онон манна Саха эрэ кэлин хапсаҕар. Нэһилиэнньэ олоҕор куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэт, Саха сирин баһаары утары охсуһар сулууспа уонна Саха нефтегазбыт тэрилтэ өйөбүллэринэн үһүс төгүлүн хапсаҕайга республикатааҕы аһаҕас турниры ыытта. Күрэхтэһии А категориялаах, онон бу түһүлгэҕэ маастар нуорматын толоруохха сөп. Практически Хахайры улуустарыттан барыларыттан бааллар, студеннар да өттүлэриттэн бааллар, бу МЧСтартан бааллар, МБДттан да бааллар, прокуратураттан, следственный комитеттан, суд приставтар, УФСИНнар, ол онтон улуустартан хайам биир бааллар, выступайды ыыталлар тустууктар. Биллэр көстөр хапсаайдьыттар бу бары бааллар, Увар Тимофеев баар, билигин таххан эрэр Никита Хабаров баар, Эдуард Максимов баар, уонна аатырбыт хапсаайдьыттар бары бааллар. Эһиил бу күрэхтэһиини өссө сайыннарыахпыт диэтилэр, бу госком обеспечение салайааччылара дальневосточный уровеньга тахсыахпыт диэтилэр. Бурятияттан, Тываттан, Хабаровскайтан, Амурскай областан ыҥыртыахпыт диэтилэр. Бэҕэһээ холобура ыарахан ыйааһыннар киирсибиттэрэ. Онно 162 участник кыттыбыта. Онтон бүгүн буллаҕына кыра ыйааһыннарга 257 участник. Уопсай холбоон 419 участник кыттыыны ылар. Ол быыһыгар буллаҕына атын дойдуттан Монголия Монголия спортсменнара, Таджикистан уонна Армения спортсменнара кыттыыны ыла сылдьаллар. Уонна Хабаровский кыраайтан биир уол биир бөҕөс кэлэн кыттыыны ыла сылдьар. Илин бириэмэҕэ улахан күрэхтэһиилэргэ барытыгар хапсаҕай буоллун, Кубок НВК буоллун, тон араас многоборьеҕа главный секретарынан үлэлии сатыыбын. Биһи улаантан хасыарда улаана бу билиҥҥи тугунан программанан хасыарда ыйыыбыт, ыйааһынныыбыт, онтон буллаҕына список протокола киллэрэбит уонна улаана тохуос соревнование оҥоробут. Хапсыһыыга бастыҥы быһаарар тыҥааһыннаах киирсии Саха сирин халбас харата хапсаҕай биир бастыҥ түһүлгэтинэн буолла. Күрэхтэһиини эр дьоҥҥо бэтэрээннэргэ 11 ыйааһыҥҥа ыыттылар. Триумф киэҥ уораҕайыгар үс көбүөрүнэн ким сымса, түргэн халбас хамсыырынааҕын көрдүбүт. Уонна Арассыыйа спордун маастара республика чемпиона Тоҕус уонна хапсаҕайга Никита Хабаров. Госком обеспечение үлэһиттэрэ ортоку көбүөргэ кииристилэр, онтон атын турнирга кыттар баҕалаах устудьуоннар уонна улуус хамаандалара икки көбүөрүнэн туһуннулар. Быйылгы турнирга 27 улуустан 420 киһи кытынна, ол иһигэр 111 Россия, РСФСР, Саха сирин маастардара, кандидаттара бааллар. Барашков аҕа килэлээх тамла ветераннарга уонна Михаил Телюкин исиэхтээх. Барыта бэйэ уолаттара манна кэлии омуктар таҕайах манна сборная чаачыла хабаровскайда баалар эбит кырайааннарга биэхэ улахан ыйааҥҥа барда бэйэбит уолаттарбыт уонна МЧС үлэһиттэрэ диэн сотрудниктара службалар диye курдук. Онно туох барда шөй ба схваткаман уже мына схватка будук кэлэн бэйэм кыттан бэйэм холонон эбии дьарыктана сылдьабын ити соревновательный күрэхтиилэр өр баҕа этилэр дьыбааҥҥа олордолор уһуммааты онтон билигин уже дьарыктанаммын бэйэм функционально бэлэммин дуу охтугун эдэр ыччаттар эмиэ кыратык билэбиккэлээн үтэн анньан характердарын кыратык чочуйан биэрэ сылдьабын диye курдук. Бары кими кими кытта кииристин, хата хапсыгылар оҥордун? Ото үчүгэй Хабаровы хәрэтинен кыйдым. Теме мен судья ардер кимиэрэ диэк буолар, ардер хайдары буолар. Оны эми бардер белем буолар. Бу хырыга мин диэки хайдары судья хаябыт кудук болу туратыҥа таһан мен бачча хаска функциональный билемин буолнага жарыкна жолоттарга титенге хамныр буттан бэйэм үөрэбин. Текелең ба бидемит юка мегелемен ме хол көһөннәваны келемен схваткалар ген көмүнүм яны холо бар. Өсө шөйдүк жарыктаннахмына холо. Эме кинилерге эме көмө холо бар опыт. Онда тоходу эме үчүй болот деп холо. Кинилер хайдалары атын омуктарга тусталлары холо. Оны билин эме агрессивный ба кудук тустулаах кудук болу туратыңа дока. Оны эме ити Аронов тен билин баһаны улуга эме эрдеттен эре хереппиди. Мииттен чепчики схватканы тәһмә үчүйдүк разминкалан шунгалыям, атаққа дебилиям, инде киннеме психологически мени жайвла. Кихим үчүй ба деме туһунда. Хотор бу пытак кәсәм бәп. Эдер ки гыяктак бу. Жарыктан жарыктан хажаки. Ну, четыре сделал схватки. Сейчас вот с Уваровым поборолся, Тимофеем. Вот. Получилось выиграть. Ну, это координация движения, там лишние шаги не сделаешь, можно просто взять, упасть. Ну, концентрацию дает, и схватки просто соревновательные, соревнования почувствовать. Бес бесте кытынып, үстө кыйдым, экиде кытындым. Енді нормально. Эки ел була тустуда. Травмална мага дегечис. Бар ыарахан аста. Биде чепчиките хоох. Тейин шүй мастер көгөртө көтүлдү. Сыл ахсын турнирга кыттыан баҕалаах элбии турар. Биллэн турар, быыһааччылар, баһаары утары охсуһар байыастар, гаас эйгэтигэр үлэлиир исписэлиистэр, дьон олоҕун тупсарыыга куттал суоһаабатын, олохпут бигэ туруктаах буоларын туһугар күннэтэ туруулаһа сылдьар дьон. Күннээҕи үлэни түүнү-күнүскү симиэнэни аахсыбакка, спорка сыстаҕас буолан, чөл туруктарын, доруобуйаларын көрүннэхтэринэ эрэ кыайыгас-хотугас буолаллара саарбаҕа суох. Онон быйылгы күрэхтэһии Ил Дархан Айсен Николаев биллэрбит Доруобуйа сылыгар аналлаах буолла. МБДлар бээлэрин кендере буллаады. Онтон манна буллана именно открытый турнир только буллана бу бастакы көбүөрдэргэ именно бу газкомитет күрэҕэр кыттар уоттар үлэлиир уоттар кытталлар буллаады. Ол энин бир уратылаах. Ону кини ол кыттан бараннар чулутта чулуулар ынараа группа кыйбыттарга эми киселлер. Интириэһинэй курдук баарнай да буоллун, бу көрдүүр быыһыыр сулууспа да буоллун, элбэх выносливай буолуохтарын наада, уонна кыахтаах эт-хаан өттүнэн эрчиллиилээх буолуохха наада. Дьону быыһыырга, ол иһин бу маннык күрэхтэргэ кыттар уолаттар даҕаны иһин биир спорт өттүнэн постоянно дьарыктана сылдьар уолаттар бу. Онон үрдээх туһалаах холобура. Онон мин начальник буоларым быһыытынан эмиэ ирдэбил быһыытынан физподготовканы иһин биир постоянно бэрэбиэркэ көрөбүн, көрөбүн, үлэһиттэрбин ирдиибин. Оннук бэлэмнээх, таһымнаах буолалларыгар. Онтон араас спордунан дьарыктаналлар, холобура аҥардас бу тустуу эрэ буолбат. Араас көрүҥ көрүҥҥэ барыта кыттыахтарын сөп. Ол гынан баран именно спордунан дьарыктаныы баар буолуохтаах, тоҕо диэтэргин киһини, киһини быыһыырга именно бэлэмнээх эрэ киһи быыһыыр кыахтаах. Ол иһин ханнык баҕарар түгэҥҥэ бэлэмнээх, үөрэхтээх араас ыарахаттары сатаан бэйэтэ туоруур эрэ киһи киһиэхэ быыһыыр. Нэһилиэнньэ олоҕор куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэт бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччыта Иннокентий Андросов салайыытынан тэрээһиннээх үлэ ыытыллан, хапсаҕай түһүлгэтэ үрдүк таһымҥа ааста. Биһиги хүрүн сылбыт диэн маннык этэ. Бу биһиги тэрилтэбитигэр 4800 киһи үлэлиир. Ити баһаарынайдар, быыһааччылар уонна бу Саханефтегазбыт акционернай компаниялар. Бу биһи комитеппит аннынан. Иннинэ бу дьоммут үгүстэрэ эр дьоннор. Онон бары хаамай эдэр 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 хэнэ хаастырга дьоннор. Бары күүстэрин туппуй дьоннор. Иннинэ биһигиннэр бу Саха национальнай хаамы биир бастыҥ көрүҥэр хапсаайга боруулаха диэн ыыппыппыт бу үс сыла. Онон билигин да ханаалар киэннэр холобура бу бэҕэһээ аһыллыгы эттилэр манна бу бүгүн аһыллыыга эмиэ эттибит холобура эһиги төсөкөҥө тиэхпит диэн этэ диэн. Онон таһаамай главное биһигини спорт министерствота уонна бу республика хапсаайга федерацията өйүүллэр оннотон олус үчүгэй бу МБД манны хамсаайын кэнниттэн бу эһиэни көрөйөн таххан үчүгэй буолла диэн этэллэр. Биһи үлэһиттэрбит быыһааччылар уонна биллэн турар баһаарынайдар кинилэр ханнык баар сыла быһа-майгыга дьону быыһырга, дьону уоттан таһаарыыга бэлэмнээх буолуохтаахтар. Үлэһин буолла холобура биһиги баһаарынай прикладной көрүҥҥэ эмиэ ыытабыт. Ол гынан баран бу хахабыт көрүҥэ халбас харата хапсаҕай оттон кинилэр спортивнай чэбдик сылдьалларыгар уонна бэлэмнээх сылдьаллара хайаан да наада диэн этим. Күрэхтэһии историятын сырдатар буоллаха бастакы түһүлгэҕэ 230 киһи кыттыбыта былырыын Сүүрбэ оройуонтан 305 хапсаҕайдьыт күөн көрсүбүтэ. Онтон быйыл 400-тэн тахса киһи көбүөргэ тахсыбыта да элбэх этэр. Сыл ахсын кыттааччы ахсаана элбиир, онон төрүт көрүҥмүт хапсаҕай эр дьоҥҥо улахан интэриэстээҕэ көстө. Маны тэҥэ спортсмен дьон баһаары утары охсуһар байыастар, быыһааччылар кэккэлэрин хаҥалаллара хайгабыллаах суол. Сүүстэн тахса киһи бу противоправная служба республики кытта дьыллар, биһи үлэһиттэрин буоллар. Ол курдук оттон маннаттан Манчаары кыайалаахтара республика хас түгүллээх кыайалаахтара бааллар. Ол курдук Игорь Сафронеев биһиэхэ баарынан үлэлиир Афанасий Максимов Ньурба эмиэ биһи баарынайбыт. Осунан биһиэттэн күн аайыттан бу уоту кытта охсуһар дьоннор буолаллар. Биир дьоннор үлэһиттэрбит. Ол курдук бу физическая подготовка диэн биһиэхэ үрдэҕин көрүллэр. Ол курдук бу хапсаайы кытталлара, бу оннук күрэхтиилэр кытталлара үрдээх наадалаах биһиэхэ. Күнтэ күн аайыттан дежурство турабыт, үлэбит бара турар. Күн аайы профилактика ыытабыт, дьону кытта, эргэни кытта. Ол курдук күн ахсын үлэ бара турар. Бу оройуоннарга биһи подразделениеларбыт хас оройуоҥҥа барытар бааллар. Хас 156 туққа бааллар нэһилиэккэ. Уопсайа 14 оройуонтан 162 киһи кытынна. Кыайыылаахтарынан эр дьоҥҥо Игорь Сафронеев, Сергей Семенов, Евгений Алексеев, бэтэрээннэргэ Михаил Дедюкин, Дмитрий Шадрин буоллулар. Бэһэҕэ 160 кыттааччы этэ, онтон буоллаҕына 14 обращение миэхэ баар этэ легкой степени. Бары кыра ссадина, ушиб, растяжение. Барыларыгар көмө оҥорбутум, бары үчүгэйдэр этэҥҥэ күрэхтэһиибит ааспыта маҥнайгы күммүт. Хапсаҕайга үксэ буоллаҕына ушибы, растяжение, ол иһин буоллаҕына үксэ тымныы аҕалабыт фрост спрей диэн маннык спрей баар, онно буоллаҕына үксэ заморозка баар, үксэ буоллаҕына мазь баар, уонна буоллаҕына кровотечение буолаллар ссадины, оннук маннык ол иһин обработкалыыбыт. Онтон ким эмит төбөлөр ыалдьар иҥ буоллаҕына давление кэмэйдиибин, уонна бэйэм кардиолог быраас буоламмын ол иһин давлениеларын эмин бартын бэйэм ыйытабын уонна маҥнайгы көмө курдук таблеткалары бартын бэйэм биэрэбин. Онно былырыын отторбутум Быйыл үчүгэй элбэх участнига биллибит өссө күрэхтэһии хайдан иһэр. Биһиги үөһэбиттэн алта буолан кэлбиппит чааспыттан. Оннута бэһэ улахан яһына бу тустууттара бүгүн бу кыра яһыннар. Онтон 75 киилэттэн үөһэ муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар хапсыһыыга 17 киһи кииристэ. Финалга ааттаах-суоллаах хапсаҕайчы Тувар Тимофеев уонна эдэр бөҕөс Никита Хабаров күөн көрсүүлэригэр кыайыылааҕынан Муома хоһууна Никита Хабаров кыайыыны сурунна. Иккис күн кыра ыйааһыннар таҕыстылар биэһин сэттэ 65 75 киилэлээх эр дьон 60 70 киилэлээх бэтэрээннэр хапсаҕай көбүөрүгэр үктэннилэр. Ол истэригэр Баттахтуох Батулзи баар кини Чурапчытааҕы физическэй культура уонна успуорт институтугар 5 сылы быһа үөрэммит буолан, саха төрүт оонньуутун этинэн-хаарынан иҥэринэн, бэл малтаччы сахалыы тылламмыт. Бу хапсаҕай балыгына Якутский национальный вид спорта Монголияҕа соох атын спорта бар. Хапсаҕай тугун интереснее бай Мен тустукун бэйэн тустукун мастер спорта Монголия по вольной борьбе. Онон манна Сахайрага келдик хапсаҕар икки тыһыынча уон тоҕуска иккис месте буолбута. Эме турнир бар этэ, ханнык этэ. Короче. Ага. Хапсаҕайга. Хапсаҕайга, ага. Атын ааспыкка Хаҥаласка кытта Хаҥаласка бэс кругдады. Ана хоттордум. Иккис күн түһүлгэтигэр эр дьоҥҥо Иван Степанов, Ньургун Терентьев, Рустам Машарипов, онтон бэтэрээннэргэ Юрий Кузьмин, Николай Иванов кыайыы өрөгөйүн биллилэр. Финальнай киирсиилэр кэнниттэн 75 киилэҕэ диэри ыйааһыҥҥа муҥутуур кыайыылааҕы быһаардылар. Бэйэтин күүһүн холонон көрөр баҕатын 22 киһи биллэрдэ. Тыҥааһыннаах хапсыһыылар түмүктэринэн Хапсаҕай оскуолатын инники күөҥҥэ сылдьар улуустара Үөһээ Бүлүү уонна Кэбээйи бөҕөстөрө күөн көрүстүлэр. Турнир иитинэн бөҕөстөр сирэй көрсүбэтэхтэрэ. Онтон дьэ бу быһаарылаах хапсыһыыга Иван Семенов утарсааччытын буутуттан харбаан тиэрэ көттө. Аан Дархан аатылбыттарга кубогы тэҥэ биэһиннии тыһыынчаны туттардылар. Никита Никитин Дьааҥы Петр Алексеев уонна хапсыһыылара. Турнир А категориялаах буолан үс иһигэр киирбиттэр маастар нуорматын толорууга очко туруналлар. Ол курдук Петр Жегусов, Ньургун Терентьев, Анатолий Сивцев, Иван Дьячковскай уонна Айсен Поскачин хапсаҕайга маастар нуорматын толордулар. Тэрийээччилэр эһиилги турниры өссө кэҥэтэр былааннаахтар. Это было высказано на оргкомитете, что есть такая мечта, чтобы выйти за границы республики и пригласить других коллег, наших, наших коллег тоже с пожарных, с дальневосточного региона. Ну, мы еще это посоветуемся и дальше тоже примем решение. Благодаря поддержке главы республики мы продолжаем повышать боевую готовность наших подразделений. Уже прибывает новая техника, это пожарная техника и аварийно-спасательная техника, ну а также отдельным решением главы увеличена штатная численность нашего подразделения службы спасения. Но и в этом году мы также По тактике тушения пожаров мы применяем новую тактику, где наши пожарные тоже будут активно принимать участие в тушении природных пожаров в целях защиты населенных пунктов. Хапсыһыылары быһа эпииргэ Мой спорт YouTube ханаала сырдатта, баҕалаахтар куйаар кодтарын көрдөрөн саала иһигэр киирэн күрэхтэһиини тутан олорон кэтээтилэр. Госкомобеспечение турнира бу курдук үтүө үгэскэ киирэн сылын аайы ыытыллар күүстээх састаабы түмэ тардар хапсаҕай маанылаах түһүлгэтинэн буолара саарбаҕа суох.